Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tabil qulubi wa dawaiha wa sihhatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa barik wa sallam. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'nahu wa naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu fahfaz 'alaina hatta taruddahu ilaina wa tahtiyajina ilaih ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tuan-tuan, puan-puan yang baru menonton, dan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh pada semua yang bagi salam di bahagian komen. Alhamdulillah, ini hari kedua kita untuk kapsul yang dah upgrade jadi 15 minit, kan? Malam 5 minit tapi terlajak sampai 15 minit. Hari ni kita memang up terus jadi 15 minit, top up terus lah, kan? Kita dalam kapsul kedua lah untuk hari ni. Pagi tadi dengan Ustaz Wahbi kita bahas Syama'il Muhammadiyah. Petang ni kita bahas, kita sembang tentang Asmaul Husna, tentang nama-nama mulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai revision, ingat balik apa yang kita sebut semalam. Asmaul Husna yang kita maksudkan di sini adalah nama-nama mulia. Suara saya jelas, eh? Baru perasan tak cucuk. Sebagai revision, sebagai ulang kaji semalam, kita sebut Asmaul Husna adalah nama-nama Allah yang mulia. Asma itu nama-nama, Al-Husna maksudnya yang baik, mulia lah. Asmaul Husna adalah istilah yang digunakan pakai sebagai menggambarkan himpunan nama-nama Allah yang maha mulia, yang suci. Asmaul Husna wa Sifatul Ulia itu istilah yang para ulama sebut. Asmaul Husna adalah nama-nama Allah yang mulia, wa Sifatul Ulia, dan sifat-sifat Allah yang agung. Jadi dalam Asmaul Husna ada sifat-sifatul Ulia, gitu. Ada sifatul Ulia. Nama-nama Allah itu semuanya menggambarkan sifat-sifatnya, begitulah. Jadi ulama Al-Imam An-Nasafi rahimahullah ta'ala menyebutkan ada 4 kategori Asmaul Husna. 4 kategori Asmaul Husna dari sudut himpunan makna. Ada makna yang menunjukkan pada sifat hakiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat hakiki Allah. Contohnya macam Al-Baqi, itu sifat Allah yang hakiki, yang maha kekal, Al-Baqi. As-Sami', yang maha mendengar. Ada nama Allah yang menunjukkan kepada kebaikan Allah, kebaikan Allah. An-Nafi', yang memberi manfaat, Al-Mu'ti, yang memberi. Itu nama-nama Allah yang menunjukkan kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian ada nama Allah yang menunjukkan sifat-sifat mulia Allah, akhlak-akhlak yang perlu kita contohi. Yang perlu kita contohi. Contohnya seperti An-Nafi' tadi juga sama, yang memberi manfaat kepada orang lain. Ataupun As-Sabur, yang bersabar. Itu nama-nama Allah yang kita patut contohi. Ataupun Asy-Syakur, yang berterima kasih. Al-Halim, yang maha bersabar dengan keburukan, yang bersabar dengan hamba-hambanya. Itu nama-nama yang kita patut contohi. Ada nama Allah yang menunjukkan makna keagungan Allah yang kita jadikan sebagai muraqabah. Contohnya Allah Al-Jalal, Allah SWT yang maha agung. Jadi kita patut muraqabah, kita patut merasai keagungan Allah SWT tu diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nama lain Allah, apa lagi contohnya yang menggambarkan keagungan Allah? Al-Azim, Al-Jabbar, yang maha menguasai. Jadi nama-nama sebagai nama-nama itu dijadikan sebagai
kawalan kita hadap diri kita. Kalau kita nak buat apa-apa, kita terbayang keagungan Allah. Itu nama yang dijadikan punca muraqabah. Dan seluruh nama ni yang paling mulia adalah lafaz nama Allah. Itu nama yang pertama, esok kita akan bahas Allah. Jadi bila disebut Allah, akan menggambarkan seluruh nama-nama Allah yang lain dan sifat-sifatnya yang mulia. Jadi nama Allah itu adalah nama zat. Adapun nama-nama lain itu adalah nama-nama yang menggambarkan kesempurnaan dan keindahan serta keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sekadar pengetahuan lah, kategori-kategori nama-nama Allah, Asmaul Husna, yang disebutkan oleh para ulama. Ada ulama lain, Imam Al-Alusi dalam tafsir beliau menyebutkan Asmaul Husna ni ada 4 kategori, ada 4. Ada nama Allah yang tidak boleh diberi pinjam kepada selainnya, kepada makhluk-makhluk tak boleh. Contohnya nama Allah dan Ar-Rahman. Nama Allah dan Ar-Rahman tak boleh dipakaikan kepada makhluk. Maksudnya ada manusia nak pakai nama Allah. Nama saya Allah, tak boleh. Kata ulama haram, hukumnya tak boleh. Sebab nama tu khas untuk Allah. Macam tu juga dengan Ar-Rahman. Nama saya Ar-Rahman pun tak boleh. Sebab kata ulama, dua nama ni hanya dikhususkan hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala kerana menggambarkan sifat dan keagungan Allah mutlak. Jadi kalau nak guna nama Allah dan Rahman itu kena tambah Abdullah ataupun Abdul Rahman, hamba kepada Allah ataupun hamba kepada Ar-Rahman. Itu cara nak menamakan, memberi nama. Jadi kena ada ilmu juga. Ada nama Allah yang boleh dipakaikan kepada yang lain. Contohnya Ar-Rahim. Boleh kalau ada seseorang nak terus namakan diri dengan Ar-Rahim. Sebab Ar-Rahim ni tidak semata-mata dikhususkan kepada Allah seperti Ar-Rahman tadi. Ar-Rahim ni adalah sifat belas kasih khusus. Ar-Rahman tu sifat belas kasih umum. Yang mana sifat belas kasih umum mutlak ini hanya layak bagi Allah. Manusia tak boleh pakai. Jadi Ar-Rahman tu nama manusia tak boleh pakai. Kalau Rahim ni, belas kasih khusus ni memang ada pada manusia. Kerana manusia ada merahmati sebahagian dan tidak merahmati sebahagian. Itu menggambarkan juga ciri manusia juga. Jadi boleh dipakaikan nama itu kepada manusia. Dengan huraiannya nanti kita sebutlah dalam babnya nantilah. Ada nama Allah yang boleh kita sebut satu-satu kalimah. Contohnya macam apa tadi? Ar-Rahman, boleh sebut satu kalimah. Al-Malik, yang maha menguasai, boleh sebut. Tapi ada nama Allah yang kalau kita nak menyebutnya, nak menyeru ataupun berdoa dengannya, kita kena sebut dua partner, dia datang berpasangan. Contohnya An-Nafi' dengan Ad-Dar. Kita tak boleh sebut Ad-Dar, wahai yang maha memberi mudarat. Kata ulama, tidak ada adab kalau kita sekadar menyebut begitu. Kerana nama itu menggambarkan kasarnya Allah Subhanahu Wa Taala yang beri mudarat. Maka hilang adab kita. Kerana Allah bukan sekadar beri mudarat, Allah beri manfaat juga. Jadi ketika kita berdoa, kita kata ya nafi'u ya dhar, wahai yang memberi manfaat dan yang memberi mudarat. Itu adab dia. Dan tidak ada adab juga kalau kita sebut keburukan sisi kasar Allah saja. Kena sebut juga sisi lembut Allah, sisi indah Allah SWT. Contohnya dalam sebutan lain, Al-Muhyi wal-Mumit, Allah yang menghidupkan dan Allah yang mematikan. Kata ulama, tak sepatutnya kita sebut Al-Mumit saja. Allah tu Al-Mumit. Tak, kita kena sebut Allah Al-Muhyi wal-Mumit. Itu adab, beradab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh? Baki 5 minit. Okay. Dalam menyebut nama Allah, Asmaul Husna ini, kita sebut semalam adalah secara ringkasnya, kita berdoa dengan nama Allah. Setelah kita mempelajari nama-nama Allah, kita berdoa dengan nama-nama Allah. Jadi dalam doa kita, ada dua cara kita menyebut nama Allah ini. Yang pertamanya dengan kita sebut dengan alif lam. Ar-Rahman, Ar-Rahim, An-Nafi', Ad-Dar, Al-Latif, Al-Mu'ti, Al-Wahhab. Tapi ada keadaan lain kita boleh sebut dengan ya, wahai. Ya, kalau kita belajar bahasa Arab, ya maksudnya wahai. Ya Nafi',
Ya Dar, Ya Mu'ti, Ya Wahhab, Ya Latif, Ya Karim, Ya Malik. Kita sebut dengan Ya, kita seru. Jadi dua perkara, dua cara sebut ni kita zahirkan dalam doa kita lah. Poin adalah setelah kita memahami nama Allah ini, kita menjiwainya dalam kehidupan. Permulaan menjiwainya dalam kehidupan adalah dengan kita bawakan dalam doa-doa. Doa-doa kita ini firman perintah kepada Allah SWT dalam Quran, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah itu ada nama-nama yang mulia, maka berdoalah dengannya. Berdoalah dengannya. Maksudnya Allah Taala yang suruh kita berdoa dengan nama-nama Allah. Jadi ulama kata, kalau kita ada ditimpa kesusahan, maka kita berdoalah Allah dengan menyebut nama Allah yang lembut, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Moga-moga kita menyeru nama Allah, wahai yang memberi keringanan, yang memberi kelembutan. Jadi kesusahan tu diringankan. Itu ulama kata mujarab. Antara amalan kalau dalam kesusahan, kita ulang Ya Latif 129 kali tu. Dalam keadaan menjiwai, wahai yang memberi keringanan, yang memberi kesenangan, yang memberi kemudahan, bantulah kami, bantulah kami. Itu disebut Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Memang diguna pakai untuk berdoa. Sehingga nanti bila kita bermuamalah dengan manusia, bila mana ada orang yang melakukan kebaikan kepada diri kita, kita terus teringat kepada perkataan nama Al-Latif tadi. Ini kebaikan daripada Allah. Macam mana kita dah biasa melihat kebaikan manusia adalah kebaikan Allah? Kerana kita biasa berdoa dengan nama Allah. Orang yang terperangkap, ini kebaikan manusia ke, ini kebaikan Allah, terperangkap. Maksudnya kalau orang buat baik kepada dia, dia terlupa Allah yang sedang memberi kepada dia. Itu kerana dia tidak biasa berinteraksi dengan nama-nama Allah. Tak biasa berinteraksi. Biasa memandang manusia itu manusia yang independen daripada Allah. Jadi bila ada manusia beri kesenangan kepada dia, dia lupa syukur. Itu kerana dia tak biasa berkomunikasi dengan Allah dengan nama-nama Allah itu. Maka ulama kata, bawa nama-nama Allah tu dalam doa kita. Kita memahaminya, menjiwainya, sehingga kita biasa dengan makna-maknanya. Nanti dah sebati dengan diri kita. Kita ketika kita bermuamalah dengan manusia, akan terkeluar sendiri nama tu. Maksudnya bila ada orang memberi, kita terus menzahirkan syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Yang syukur itu lahir daripada hati kita, kerana kita biasa berkomunikasi dengan Allah. Asyakur. Maksudnya bila Allah Ta'ala nak kita, Allah Ta'ala nak kita menzahirkan terima kasih, tentulah dengan pemberian. Jadi bila kita ada orang memberi, terhimpun di situ ada makna Al-Mu'ti, kemudian Al-Nafi', kemudian Al-Latif, kemudian Asyakur, terhimpun di situ. Itu kerana telah menjiwai nama-nama tersebut dalam kehidupan. Boleh? Puan-puan, tuan-tuan boleh beli buku Asmaul Husna, ataupun kalau Google pun banyak nama doa-doa yang menghimpunkan nama-nama Allah. Boleh biasakan berdoa dengan nama. Kita biasa doa dengan doa kita je kan. Bagus doa kita tu, bagus lah kata ulama, sebab doa tu lahir daripada hati. Tapi kita juga kena seimbangkan doa yang menghimpunkan nama-nama Allah yang diajar oleh Nabi Muhammad dan para ulama. Kerana itu lebih menyeluruh dan lebih kita perlukan. Kerana kita ni tak pandai berinteraksi dengan Allah, maka doa ulama tu akan mengajar kita bagaimana berinteraksi dengan ulama. Boleh? Rasanya cukup di situ, 15 minit. Singkat masa kita kan. InsyaAllah esok kita akan mula bahaskan nama Allah yang pertama, iaitu Allah, kalimah Allah, dan bagaimana kita menjiwainya dalam kehidupan. Sekadar itu perkongsian saya. Terima kasih kerana menonton. Saya harap 15 minit ini bermanfaat untuk semua, dan kita doa semoga Allah Ta'ala bagi kekuatan kepada kita semua untuk istiqamah dalam meneruskan video ni, kapsul ni, dan istiqamah dalam mengamalkan Asmaul Husna, dan istiqamah lebih kekuatan juga bantuan untuk memahami, menjiwai nama-nama ini dalam kehidupan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim